Khei ingthur lonang longri peklar lonang athepi en pen Karbi Lo Charli Asong mate KSA ingdeng 66 birth anniversary mate Karbi Students Day arni amen pen pachetonsi bang 30 sose Karbi Lo Charli Asong klembang atum akejoi pen vi kachipipon mate blood donation camp abirta nangpale. Pinpur dami monit akai kerengji aphan kenangsot nei le pute vi henlo. Tangka maha khidat kedo atum sitame menmen ke vi mate blood kelong kejoi ke kali. Laso ateng pen keplang lapen keboidet arat atum sitame menmen vi mate blood kenangji ahut kelong kejoi keji aphan pura ingdeng 66 Karbi Students Association birth anniversary mate Karbi Students Day arni amen pen Jakhong achiklo niphai 14 arni Rongthe-ang Karbi Lo Charli Asong asai hem along blood donation camp amei paman ponlo. Bangso amei Karbi Students Association ameiphu Budho Terang lapen chunbang Barnabas Killing atum pen japonsi bang 30 sose Karbi Lo Charli Asong klembang atum akejoi pen vi mate blood chipi ponlo. Blood donation camp amei along law and order lapen medical staff atum penpen cherap chetosi bangso amei pado ponlo pusi Karbi Students Association ameiphu Budho Terang lapen chunbang Barnabas Killing atum pen pherangke athengno kaningje pado pon. Non ejong nelitum akon chunbang kaningje asonsi ingdeng 66 Karbi Lo Charli Asong amahang kethek non July tarik 21. Laso arni nelitum amen pen Karbi Student Day pu laso amen pen nelitum pini bang 30 sose amuluk akejoi pen vi kechipi. Nelitum aningkanvang tame Karbi Lo Charli Asong ahin pen keson Karbi Lo Charli Asong amahang kethek arni mate Karbi Student Day pu talon bom vangbomlo, pining an 66 anang lelo. Sitame eson isi kethedung a-step ke-en pulote vi kechipi ta isi kethedung a-step pusi nelitum mathasi pining pen kecheng nelitum un pulote aningkanvang laso Foundation Day arni mate amahang kethek arni nelitum aningkanvang sitame laso program pen abangke dengponveri. Athe keso ke-un-e atum nelitum along nangpatebok abang dopik. Pini lethot sitame Hamren pen serious akeso pu ajoine avi bongni mate 2 units nang. Amat alanglitum aphan dak medical college along abangke lasonlo je exchange aphan chevan nang. Sitame dak nelitum along nai close lo. Pini lethot sitame nelitum dak akejoi pen vi kipi along nanglitum hadak damnoi, en damlongpo, dak nelitum chingkipo pu pen. Lason kejoi ke kedokok atum ke kehelo chelang dam pen avi namdet undet tahai. Ta kedokok atum abangke avi kenam un-e pu lason dokok tahai. Kenangsot ahut ke poisa le do sitame avi kenangji ahut longledet tahai. Sitame nelitum laso ining keme pen mate kacherap kangtung pu laso along nelitum Karbi Anglong East West pangrum-et pen pini un an abang nelitum ke-ongdung mane avi kechipi aphansi nelitum kachesiklo. Laso along Assam lapen Meghalaya border alam aputhak kejongdun do, lapen isi abangke Article 244A hemprek aputhak, lapen isi abangke lalo Moran Motok atum aphan le special status Government of Assam ahin pen cabinet kecheparaidet asonsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame isi Karbi akhei aphan mate indigenous tribe akhei aphan kethirkluk safeguard abang nelitum aphan nangpinang pu la jongdun. Lapen isi abangke lalo ako la krongphli tovar kevang sitame kebonai nokpik apot, lasi halaso abang ta nanglitum ladak langpon nang nelitum jongpon. Lasi laso along alangli sitame assurance nangchipilo je Karbi Anglong lapen Meghalaya border alanglitum Government of Assam lapen Government of Meghalaya alanglitum non MOU chetokbom, chesignbom, long rong phone e pine ke lapu dampo pu anta chinidunlo. Lasi kedamtang 1951 ateng pen nelitum aphan gazette notification halaso ateng pen demarcated natural boundaries do, lapen kisuman ke pillars ke tang do, halaso ateng pen nelitum halaso a-boundaries nelitum ke non anta dobom, lapen laso atengsi dothot nangji pusi nelitum jongdun. Lasi kedamtang nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kachesong ta dolo. Sitame non recently KAAC pen thengpi arong ke kadokave lahan ta Karbi Anglong arlo sitame Meghalaya pen monit vangsi, bang 2000 amonit vangsi ladak thengpi arong phu-et lahai alam sitame nelitum pachinidun. Diphu pen Govin Tisso, Karbi Anglong Live.